الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزين الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين amin. Nomor yang ke-20, wasiat Allah tentang menjaga hati dan seluruh anggota dari maksiat, halaman 9 nomor 20. Qad aflaha man zakkaha. Ini firman Allah Ta'ala. Wa qad khaba man dassaha. Artinya sesungguhnya dapat kemenangan. Maksud dapat kemenangan di akhirat masuk surga. Itu bila maksud kemenangan itu. Kalau di dunia dapat ridha Allah. Sesungguhnya dapat kemenangan orang. Maksudnya dapat ridha Allah di akhirat masuk surga. Yaitu orang yang mau mensucikan dirinya daripada dosa kufur. Jadi di hati kita itu mungkin saja atau sangat mungkin ada dosa kufur walaupun kita lain orang kafir. Nah, maka ujar guru Bahari lah bila kita kada pernah belajar sifat 20 biasanya menyeraput dosa kufur itu di hati. Bila kita makan kada ingat Allah yang mengenyangi parasa nasipang sudah kada terbiasa bang. Kada terdidik misal nih, kada pernah belajar berdengar orang belajar sifat 20 kada suah. Jadi bila nyoba obat sembuh rasa obat tu pang sudah. Atau misalnya tak kena obat kadada takutan benar. Rasa putus asa. Dokter kadada takutan benar. Rasa parak benar sudah mati. Nah, parasanya penyakit itu yang memati. Nah, ini yang termasuk bagian dari dosa kufur sebenarnya. Ada di hati. Maka kita disuruh berikhtiar, yaitu dengan cara belajar jurusan pintangan tauhid supaya dosa kufur ini hilang. Amun kita kada mau usahai, tetap jangan kayak itu min alamati su'il khatimah. Nah, min alamati su'il khatimah. Ciri orang yang ada dosa kufur di hati, cirinya kalihatan dimuntong kena. Kada kawa pina salah sedikit makhluk disalahkannya, makhluk ditiwasnya. Bila ada pina bagus makhluk dipujinya. Maka makhluk yang inya lihat ini mendinding inya dari yang harusnya memuji Allah. Tapi karena inya kada pinando lalu makhluk yang dipujinya. Atau misalnya makhluk yang dicelanya. Harusnya sesuatu yang kada nyaman ini menjadi didikan bagi inya supaya inya mau bersabar. Cuma karena inya kada pinando dicelanya si makhluk. Bisa beda motor sekalinya ada di belakang beranjah hul benar aja siapa tuh beranjah aku aja maka sudah tersambat bungol sekali dilihati mintuha. Nah kada pinando waktu wayah kada pinando nyabat bungolai sudah melihati pian kahbah aja kada jadi sarik. Jadi mun orang ada asal pinando aja siapa yang meranjah tadi ada kesabaran di hati. Nah sama kita naran kita dalam menjalani hidup ini. Nah, asal pinando siapa yang menjadikan, siapa yang memutuskan, siapa yang menggerak dan mendiamkan, dan kenapa ada gerak dan ada diam. Apa tujuan Allah memperlakukan seperti itu? Oh ternyata hikmahnya ganal. Nah amun paham nang kayak itu aja, maka kita tuh ada aja rim-rimnya tuh di dalam hidup. Jadi bila melihat sesuatu, mendengar sesuatu, merasa sesuatu yang sesuatu itu sesuatu yang dilihat dirasa didengar itu menjadi wasilah bagi inya untuk memuji Allah. Ini orang yang pinando lawan Allah. Misal merasa sesuatu, misal ini contoh lah. Nah, belum minum kopi nah. Asalnya rasa pahit ini asalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar.
nyaman nih, pahit manis nyaman. Nah, hanyar aja nih ada rasa pahit manis nyaman. Setiap hanyar kullu hadisin yahtaju ila muhdis, setiap yang hanyar berhajat kepada yang menjadikan. Berarti hanyar saja dijadikan oleh Allah dirasa ulun nih rasa nyaman kopi. Nah, bagi orang yang sudah pinando yang mengerti rasa nyaman itu wasilah untuk kita memuji Allah atau menjadi sabab untuk kita ingat lawan Tuhan. Nah, bagi orang yang pinando, amun kada pinando, kada memuji, kada Allah dipujinya luar biasa. Acil nur nih maulah kopi haruannya bisa sambil bati lanjang saku aja. Kanya nyamanan nangka ini ujar yang kada pinando nih dipujinya makhluk lupa lawan Tuhan. Nah, ini yang disebut kekupuran hati naranya. Atau sebaliknya bila maulah kopi kada sesuai lawan sila rasa orang rasai ini rasa ludah hentun ini aja. Nah, mencela bener lah sarik mencela gara-gara apa tadi itu tadi bila nyaman makhluk dipujinya, bila inya kada nyaman makhluk dicelanya. Itu ciri orang hati yang ada kekupuran walaupun KTP-nya Islam. Buknya kada urusan hati ini kada bapilih. Bila inya kada mau belajar sungguh-sungguh sifat 20, tetap hatinya ada mengandung kekupuran. Siapakah orangnya? Anak Fir'aun kah? Peribahasanya tuh Fir'aun bisa anak atau anak Jibril kah? Tetap bila kada belajar, ini ujar guru Bahariah, bila kada belajar tetap ongil bungol jasidin. Bila kada belajar tetap bungol. Jadi jangan hakun maharagu bungol. Dan ciri kalau kita mengetahui ini mendeteksi masing-masing, oh ternyata akun ini ada kekupuran di hati. Buktinya sedikit-sedikit pusang, sedikit-sedikit sarik. Bila kada sesuai dengan kehendak hati tersinggung. Nah, makhluk yang jadi pandangan hatinya semata-mata. Padahal Allah menjadikan makhluk supaya kita ingat lawan sidin. Kayak itu harusnya. Nah, itu dosa kupur dan maksiat. Nah, jadi bisa juga di hati kita nih kupur kada ada, cuma maksiat ada. Apa contoh maksiat yang ada di hati? Nah, ada keinginan hati sesuatu yang malaini dari keinginan Tuhan. Itu maksiat sudah. Kita nih ada bisi kehendak di hati, yang kehendak kita nih model kayak memalampangi kehendak Tuhan. Contohnya nah, kita ini kan sudah olahraga hari-hari. Belum bersubuh lagi sudah turun ke tanah olahraga juga. Nah, imbang itu pulang 4 sehat 5 sempurna, sudah pemakan, minum suplemen, vitamin segala macam, kada protein, terjadwal sudah minum ini untuk segala macam sudah, betul pulang pijat refleksi seminggu sekali. Kan sehat bener ya kalau ini tuh. Sekalinya garing padahal hati ini hendak sehat terus. Sekalinya garing lalu memprotes Allah Ta'ala. Nah, memprotes Allah Ta'ala. Ujarnya Tuhan dinya. Kenapa pian mengenaikan ulun? Maka ulun ini sudah menjalankan syariat supaya sehat. Kenapa ulun garing? Nah, yang memelampangkan apa ulun garing ini nah, ini berdosa naranya. Kada kita berucap kenapa ulun garing itu perasaan kita memelampang itu bisa saja tersembunyi dalam doa kita. Kita berdoa ya Allah minta sembuh. Nah, di dalam doa itu bisa saja hati ini tuh model kayak berucap ulun Tuhannya kada cocok garing. Ulun ini cocoknya sembuh. Nah, jadi kehendak hati yang kada bagus bisa tersembunyi di dalam doa. Bisa juga tersembunyi di dalam minta doakan. Kita bertamu Habib misalnya, bertamu ulama besar datang dari Aras misalnya. Kita ini garing. Nah, lalu kita nih, Bib, Tuan Guru, doakan ulun. Ulun nih garing. Nah, bisa saja padahal bagus itu minta doakan bagus toh. Cuma bilanya terbit dari hati yang kada katuju lawan garing lalu jadi maksiat. Nah, orang yang hatinya terbiasa bermaksiat lawan Tuhan, di antara contohnya kayak itu tadi. Bila inya menerima sesuatu yang kada sesuai lawan kehendaknya, inya tuh protes lawan Allah Ta'ala dalam bentuk bisa doa, bisa wirid, minta amalan lawan guru. Guru, jaulun minta amalan lawan pian supaya sugih. Ayo aja guru.
barisidin amalan. Jersidin baca la haula wala quwata illa billah 100 juta kali. Lo telirem dengar. Nah, membaca kalau sebanyak-banyak gini la haula wa tu 100 kali gini sehari jersidin. Lalu kita ma'amalakan, ambil tasbih nama amalakan la haula wala quwata illa billahil azim la haula wala quwata. Nyanu tak ganti sugih tak ganti kalimatnya la haula lawan sugih. Saking kehendakan sugih. Nah, ini pun sebenarnya walaupun masyarakat melihat kita tuh ahli ibadah, ketujuh tasbih diketik nah. Tapi karena motifnya kita mengatik dan membaca la haula tuh hendak sugih, ini pun maksiat dalam pandangan Allah. Nah, kada boleh kita dalam urusan dunia ini bakal hendak yang malaini dari aturan Allah. Nah, ini hati. Nah, ini perkara hati tadi ya kalau. Nah, kalau perkara syariat lain lagi. Perkara syariat biar silahkan aja. Hendak berusaha beisi toko 10 buah, betajaknya di tengah jalan, gak di pinggir jalan lagi, silahkan aja, itu ada masalah entah. Itu ada aturan main sendiri-sendiri. Ini membujurakan hati supaya jangan pertama tadi jangan berdosa kufur, kedua jangan bermaksiat lawan Tuhan. Ini mun kada ada ilmu spesialisnya, kada pitih, kita menyangka kita tuh beribadah terus, padahal sekalinya bermaksiat. Sembahyang duha mengajahkan kehendak. Padahal sembahyang duha. Nah, jadi makanya jadi guru bahadir kita tuh bisa aja lewat Allah Ta'ala tuh mendemo sidin bahkan bebawaan. Tuan guru anu dibawainya mendemo Tuhan, Habib anu dibawainya mendemo Tuhan. Nah, makanya mun kita hendak berdoa atau minta doakan ke orang itu motifnya semata-mata karena Allah saja, bukan karena dorongan hawa nafsu. Mana membedakannya, mana karena Allah, mana dorongan hawa nafsu? Lihati dulu. Sebelum kita berdoa, lihat hati kita. Bila hati kita belum mencapai, belum masuk ke wilayah tahapan ridha lawan takdir yang sudah Allah berikan kepada kita, lalu kita berdoa, itu biasanya dorongan nafsu. Misal kayak ini nah, datang garing. Ridha kada dulu kita lawan garing ini nih. Bila belum menyudahi, belum disudahi oleh hati, belum menganggap bahwa garing ini baik aja Tuhan lain, nah kada apa-apa, garing ini menghapus dosa ulun dan mudah-mudahan ulun derajat ulun di surga diangkat pian dengan derajat yang tinggi, batatai lawan nabi, punya bersebelahan bahu lawan nabi. Nah, kayak itu harapan hati nih. Amun kita mau sadar nang kayak itu, menerima garing ini kita enjoy aja. Asal berpikir nang kayak itu. Bila sudah berpikir nang kayak itu, menganggap garing ini bagus saja, bermanfaat lawan aku, hikmahnya ganal, lalu kita berdoa kita sembuh. Ini nyata lillahi ta'ala dah. Tapi mun kita belum berpikir ke situ sampainya, datang di mana ridha? Datang garing pinama musang. Rambut ini pina tak hujai nah. Mun kayak orang ada satrum nih tuh. Makan ini mata ciling-ciling pulang, kada kuasa salah sedikit. Nah, lalu orang nang kaya ini belum ridho lagi lawan ketetapan Tuhan, berdoanya minta sembuh, pastilah doanya tadi dorongan hawa nafsunya. Yang kada katuju lawan sakit, kada katuju lawan garing, bahkan mendemo Allah Ta'ala dalam bentuk doanya. Paham biarlah. Nah, jadi ada dua posisi hati yang berbeda walaupun kata-katanya sama-sama berdoa. Bila terbit dari hati yang ridha, doanya tadi ibadah. Bila terbit dari hati yang belum ridha, doanya tadi maksiat. Walaupun kata kalimatnya Allahumma jua. Nah, ini yang disebut ujar tafsir di sini, kita hendaknya menyucikan diri kita, maksudnya hati kita daripada dosa kufur, satu tadi, dan daripada dosa maksiat. Dan sesungguhnya dapat kerugian orang yang berlumur dirinya dengan maksiat. Tiada beriman, nah, tapi munnya kada beriman. Maksud beriman di sini kada mau usahai ilmu iman. Kalaunya dosa kufur itu kada kawa diistighfari. Nah, biar diistighfari malah bertambah kekufurannya. Jadi dosa kufur itu tuh harus disadari. Dengan cara apa kita sadar? Dengan cara paham dulu. Datang di mana paham? Ya belajar dulu, datang paham lalu sadar, oh ternyata aku selama ini salah paham. Nah, datang di situ hanya bujur. Amun bangsa kita masih posisi salah paham, kita beristighfar, istighfar kita ini kada bermanfaat.
Astagfirullah, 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 astagfirullah aja. Nah, 1000 kali sudah aja. Aku tipang ini kampung ini pembersihinya aja. Nah, malah berbahaya nih tuh. Istighfar yang wajib diistighfari. Banyak orang imam membaca istighfar lalu rasa jadi wali. Ini istighfar yang diistighfari. Kenapa bisa terjadi kayak itu? Inya kada belajar bujur-bujur sifat 20. Mun kada bujur belajar sifat 20 sudah jelas dipadahkan wujuduka diujar Nabi lah, wujuduka dzambun la yughfaru. Nyawa tuh mencungkung duduk itu sudah dosa. La yughfaru kada ada ampunannya. Berjalan rasa kawa berjalan, berduduk rasa kawa berduduk, sembahyang rasa kawa sembahyang. Nah, kalau ingat situ aja pemahaman kita, rasa nyaman, rasa kawa, rasa saurang, tuntung menggawi sudah, rasa puas sudah karena tuntung menggawi. Ingat situ aja pemahaman kita, itu wujuduka dzambun. Mencungkungnya engkau, bergeraknya engkau adalah dosa. La yughfaru, kita kada sadar bahwa kita kada terampunkan. Nah, jadi menuntut ilmu dahulu bujur-bujur. Kada usah model kayak hendak bagana-ganang surban, kayaknya dulu. Menuntut ilmu dulu. Kalau nya di Martapura tuh bahari di Sukumpul baharilah, ini sudah tradisi. Kalau nya menuntut ilmu tuh sampai alim. Bila sudah alim, jangan beri kampung lu Jasidin. Lagi pula menuntut ilmu berduduk sampai bungul Jasidin. Nah, kada paham aku juga nah, menuntut ilmu sampai bungul aja. Nah, ngalihat panjang penjelasannya tuh kada cukup waktunya kita kayaknya biasa. Yang jelas ada ilmu itu dua wilayah. Pertama kita menuntut ilmu, tolab yatlubu tolabang tolib. Nah itu sampai alim, sampai begalar. Galarnya barang haja, napakah? Galarnya. Nah, tuntunglah sudah ini, belum. Mengaji pulang. Sampai bungul pulang. Nah, ini yang bujur. Maka dari kita asli bungul pamulaan belajar menuju alim disebut tolab yatlubu tolib. Dari sudah alim menuju ke bungul disebut murid. Sambatannya tuh istilahnya. Menuntut ilmu kada apa kada itu murid nerangnya lagi kisahnya. Nah, dosa kufur dan dosa maksiat, dan sesungguhnya dapat kerugian orang yang berlumur dirinya dengan maksiat. Artinya rugi benar. Walaupun inya beribadah, walaupun inya ahli ibadah tetap rugi. Kalau hatinya tadi bercelumur lawan dosa. Kenapa? Sebab bercelumur dengan dosa tiada beriman. Imannya kada bujur-bujur sempurna. Dan tiada bertaubat, tiada mengerjakan ibadah maginnya, tiada bertaubat. Arti tiada bertaubat itu kada bujur-bujur beristighfar. Jadi kita hendak melihat keluarga kita nih, bujurkah keluarga kita ini sudah bertaubat? Cirinya satu aja pian. Bila inya sudah rutin menuntut ilmu yang perdoain, itu bujur atau bertaubat. Amun bangsa musidin bahari jasidin ya, anu priman ya. Wah ini pian bagus bener ya. Kemana-mana bagamis, bakupiah, sembahyang 5 waktu ke masjid terus. Tapi dilihati adalah menuntut ilmu bila kada ada itu bahaya bang nernya. Kada bujur-bujur taubat. Barangkali mungkin saja nya kembali dalam waktu yang dekat atau waktu yang panjang kepada gawian yang bahari. Nah, jadi ciri orang tuh ditolongi Allah dapat hidayah taufik, cirinya bujur-bujur taib, bujur kembali kepada Allah, bujur-bujur bertaubat, inya sudah menekuni secara disiplin ilmu fardu ain. Nah, itu cirinya. Kayak apa hajabnya bila beribadah kada berilmu nang kaya mobil kada balampu, kada diharap keamanannya, walaupun mobilnya jalan kada diharap keamanannya, bisa tabarusuk atau teranjah teranjah acil nunor. Inna sam'a yang ke-21, inna sam'a wal basara wal fuada. Nah, kata-katanya ulun perkatalah amun membaca Quran sebujurnya kada boleh nang itu. Ini kita memahami dari setiap kata perkata. Amun baca Quran nang itu berdosa. Karena ada tempat wakafnya
waktu sebelum berwakaf kada boleh bahina, itu ada peraturannya. Nah, cuman ini kita membahas kata per kata ya kalau nah lain membaca model kayak bakarinah atau kada. Amun sabujurannya itu bila kada ada berwakaf, kada boleh kita kecuali di tempat wakaf yang sudah ditentukan. Bahkan mencuntan hinak ini kada boleh kecuali darurat terpaksa napa heng habis hinak boleh aja. Amun sabujurnya tuh innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nah, hanya ada bernapas gitu yang bujurnya. Jadi tanda wakaf tuh yang penting bener belajar juga. Nya di Yasin tuh ada yang kita tuh wajib bernapas dulu di situ berhenti, jangan asal ranjah-ranjah terus. Ada yang tanda mim ya kala. Nah, sesungguhnya pendengaranmu, penglihatanmu dan hatimu. Nah, ini Allah memadahi nyawa bali lihat kaina berdengar dan hatimu berrasa berpikir segala macam semuanya itu akan diminta pertanggungjawabannya. Nah, jadi barang yang dijulungi Tuhan kepada kita nih diminta oleh Allah pertanggungjawabannya. Sambungannya pulang benar. Arti diminta pertanggungjawabannya ditakuni Tuhan kena. Ditakuni Tuhan. Maka Tuhan menakuni itu bukan Allahnya lah, prajurit Allah dulu, malaikat dulu menakuni. Ujar Allah, ujar si mungkar nangkir, siapa Tuhanmu? Jadi ujar yang meninggal ini, asapin adu aku suaranya nah aja. Model kayak orang sakampung lawan aku, napang ngomongnya siapa Tuhanmu aja. Amun kita patuh dan kenal yang lawan yang betakon itu, kada apa-apa ya kalau. Nah, kawa sambil begayaan ini kita kada patuh, melihat aja sudah mengitir. Kayak itu. Yang wah ininya mana begayaan? Kayak ini coba akan pinrasakan bedahulu aja japin bedahulu hendak. Nah, nomor 22. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Atau ada nomor 1 loh kata dalam kurung. Nah, lihat di bawah nomor 1. Nah, apa itu maksudnya? Oh, Quran, surah Nur ayat 24. Itu maksud yang berkurung dalam nomor ini tuh. Jadi kita tahu tunarnya Quran surah Nur ayat 24. Artinya pada hari ketika lidah, tangan dan kaki mereka menjadi saksi atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Jadi kita nintu kada kawa apa bakulit di kita, kada kawa berdusta. Nyawa bujurkah? Berdiamnya kita. Kada kawa kita menghindar sebab tangan ini bapandir saurang, batis bapandir saurang. Kada kawa kita menyembunyikan tuh, kada kawanya bapandir saurang. Ujar tangan, aku dulu pernah ini detail benernya mengisahkan. Mungkin kita sudah kada ingatnya masih ingat. Jadi batis aku ini bertaan. Maka yang mendengar itu pian yang mendengari seluruh makhluk mulai zaman Nabi Adam sampai zaman kiamat, zaman orang yang terakhir hidup dari kiamat tuh nah. Nah itu mendengar bertaan tuh pengakuan batis kita. Jadi ada yang mendengar misalnya banyak yang mendengar supan kita tuh umajan itu sudin tuh aja maka dahulu aja. Nah ya kalau sekalinya aja kan ada atau supani kita. Nah maka mun handak tangan kita lupa lawan gawiannya yang kada baik. Mun handak batis kita kada ingat lagi waktu ditakuni Tuhan napa yang nyawa gawi wahai tangan. Nah, tangan kita ini kada ingat juga lagi. Napa yang kada bagus, yang ingat hanya yang baik-baiknya aja. Lalu yang dipandirnya yang baik-baiknya aja. Berarti kita juga yang dipandirnya yang baik-baiknya aja. Mata seluruhnya memandir yang baik-baik tentang kita. Masalah yang kada bagusnya banyak aja jaminya kada ingat. Kenapa kada ingat? Tuhan melupakan. Yang diingatkan, yang diberi ingatan oleh Allah hanya yang baik-baik. Hendak lapian kayak itu. Namun hendak nyaman benar amalakan taubat pagi dan sore. Nah, karena kita ini kada kawa kita memastikan imbah tuntung bayi sukan ibadah taubat bisa aja pulang kamarian menggawi maksiat. Jadi taubat itu diulah amalan pagi dan sore. Taubat. Nah, taubat itu 4 caranya. Nah, caranya yang kita bersalah Allah Taala nih. Pamulaan kita menyesal dulu. Imbah menyesal lalu pian baampih menggawi ampih dulu waktu itu dan ada perasaan menyesal. Nah lalu pian ampih menggawi yang kada bagus tadi waktu itu barang dulu ampih.
Nah imbah itu pulang berniat kada hendak lagi menggawi. Nah 3 sudah lah. Yang keempat mengucap astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Pun ulangi nah. Ini supaya tangan tuh lupa lawan gawiannya. Nah misal pian malam tadi imbah menggawi yang kada baik. Nah beisukan imbah subuh nih pian di hati dulu menyesal ulun Tuhan nah. Kada kawa menangis ditetangisakan barang kada bapak Nah imbah nintu pulang, imbah pian ada perasaan menyesal nih, ini menyesal nih intisari taubat nih. Bila kita bertaubat kada ada rasa penyesalan, dianggap belum bertaubat. Pian baca istighfar, sabrullah, sabrullah, kada ada rasa penyesalan, dianggap belum membaca istighfar. Nah menyesal tuh, 5 menyesal, ampih, ulun ampih tuh aneh. Nah imbah ampih itu berniat kada mau ulangi lagi. Nah 3 sudah lah. Imbah tuh hanya muntung mengucap astagfirullah, astagfirullah. Ada yang imbah hasar 70 kali. Ada yang kelima waktunya astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Nah sebelum mengucap astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat tuh, nah kita tuh jalan sudah pikiran kita tuh menyesali lawan kesalahan yang sudah-sudah, baik yang ulun ingat Tuhan maupun yang kada ingat. Imbah itu pulang kada lagi ulun ampih sudah dan kada hendak lagi mau ulangi. Itu dulu. Karena masalah kaina tak ulangi itu urusan kaina, urusan wahini dulu nah. Urusan yang detik ini ujar orang Inggris tuh now. Nah, now. Urusan hanau dulu. Itu dulu. Sekarang dulu karena kita kada tahu apakah Israel datang sekarang atau apabila. Yang wahini dulu kita tuntaskan. Karena masalah sejam kemudian menggawi maksiat kada masalah tuh taubati pulang. Karena yang babat taubat yang 4 tadi digawi pulang, sekalinya sejam kemudian menggawi pulang. Jangan putus asa, taubati pulang. Jangan sampai kita berpikiran, "Mbak aku ini aja. Kakaina lu bertaubat, masalahnya kan tagawi pulang, ha pulang. Kaina gini aku bertaubat, yang tagawi pulang aja." Nah itu jebakan setan kayak itu. Amun kita bertaubat mahadang isuk atau mahadang kamarian, kada wayah ini juga mahadang kaina walaupun sejam, walaupun sedetik. Ternyata Israel mencabut nyawa kita, maka kita mati dalam keadaan kada bertaubat. Ini yang disebut kena tangan bapadah lawan kejahatannya, batis bapadah lawan kejahatannya, kada sampat bertaubat. Nah jadi taubat nih tuh dijadwalkan sudah. Makanya guru sekumpul tuh membuat kalimat istighfar itu nah tiap 5 waktu. Pemahamannya apa? Bukan hanya pagi dan sore kita disuruh bertaubat. 5 kali imbah sembahyang tuh disuruh bertaubat. Bahkan anak sembahyang disuruh bertaubat, baca istighfar. Nah, jadi sebelum membaca istighfar ada 3 tahapan dulu yang online di otak kita nih. Pertama, ulun menyesal Tuhan nai. Nah, yang kedua, ulun berampih. Ampih apa aja Tuhan? Ampih itu bang. Yang tadi ampih Tuhan ulun. Nah, model kayak itu nonton bandar tuh. Betul ulun bercita-cita kada hendak lagi menggawi. Hanya berucap astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka jadi imam nih, makanya lawas. Kenapa jemaah melawasnya? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, ulun bahasa pulang Tuhan ini, ulun menyesal lah aja. Wajah berdiri tadi nih, ulun menyesal benar. Dan ulun ampih tuh bang. Imbah itu ulun berniat kada hendak lagi mau ulangi. Lalu muntung mengucap astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah wa atubu ilaih. Jemaah umum, lambatnya aja imam nih ya. Allah Akbar, lambat benar. Nah, jadi berpikirnya gitu bisa sambil berjalan bisa. Nyatu online aja nih tuh. Online aja, hanya Allahu Akbar. Hendak sembahyang disuruh gitu juga kita. Supaya apa? Supaya sembahyang kita diterima oleh Allah. Karena setiap amal yang dikerjakan oleh orang yang kada bertaubat ditolak oleh Allah. Pian bersedekah, tapi pian belum bertaubat lawan Tuhan, sedekah pian ditolak oleh Allah Taala. Pian sembahyang pian, tapi asalnya kada bertaubat lawan Tuhan, ditolak juga oleh Tuhan. Jadi situ saya ini Tuhan menolak sudah. Kenapa aja Tuhan menolak ibadah kita jam kita belum bertaubat? Karena bila kita belum bertaubat, kita posisinya aduwullah, musuh Allah. Musuh Allah, pian beisi musuh memberi sesuatu lawan pian. Pian hati-hati kada sembarang menerima, siapa tahu racun. Ya kalau musuh memberi sesuatu, ada hadapan pian menerima, paling kisah menerima nah itu pian buang. Itu juga kita kalau posisi kita jadi musuh Allah, Tuhan kada menerima, kisahnya aja dibuang sidin. Bahkan sidin terang-terangan tawakalin ke muka seorang. Jadi posisi kita harus habibullah dulu. Hanya ibadah kita tuh diterima Tuhan. Kayak apa caranya supaya jadi habibullah aja? At-saibu habibullah, ujar Nabi.
At-taibu habibullah. Orang yang bujur bertaubat melaksanakannya 4 tadi itu habibullah, kekasih Allah. Nah, hanjar kita sembahyang, maka sembahyang kita diterima oleh Allah. Wallahu a'lam. Disitulah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'an karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.